my healer, you are my shelter, dear Lord, you are my God. You are, you are, you are, Lord, you are, Lord, you are, Lord, God, worthy to be praised. You give me love, love, love. You give me love, love, love. You give me joy, joy, joy. You give me peace, peace, peace. You give me love, joy, peace, dear Lord, you are my God. You are, you are.
truly my joy. Holy are you, Lord. Yes, Jesus.
Let
Ia wa tātou o mai foi. Foi vaenga tāu o le tātou Sauniga o le sifuruai mane taulanga. Hallelujah. Hallelujah. O te toi whamanatu atu ia te oe le nei Taeao. O le tua o ia o le tua whai wāwenga. O ia o le tua whai wāwenga. O toi whamanatu atu o ia te oe le whamalosi lea. Langa ua o manui ai. Ua manui ai si o maainga. Ua manui ai pisinisia si a mawhana. Hallelujah. Ona o le tua whai wāwenga. Hallelujah. Ona mai lea le whamalosi nei Taeao. E whapea, so se me te ave le tua, e le roa ai toi maua. Hallelujah. So se me te ave le tua, e le roa ai toi maua. Hallelujah, Lord. Langa o le tua whai wāwenga. La maua le whamalosi le lua le tupu. Ta upe ono ale whai upunga mua e o le fitu. Hallelujah. Lua le tupu. Ta upe ono whai upunga mua e o le fitu. E whapea. Hallelujah. Ua whai mai so le au perfecta ia Elisaya. O le mea tātou te maua i nei ma oe. Ua whetinai. Po ua le ofi. Po ua tumu. Po ua le aise ngao ngao. Hallelujah. Ai sei o mātou o ia i o litana. E tai tasi ai le tangata ma ave lana la au. Mātou te whai ai se whale i le mea. Tātou te mauai. Ona whai mai ai lea. Whai mai rari sa ia. I nao ia. I nao ia. Ona whai mai ai o estasi. Se i tātou o mai mātou. A wā o mātou au au auna. Hallelujah. Whai mai ona o ai roi rātou. Ma Elisaya. Hallelujah. Whai mai o atu i rātou i oritana. O inana rātou tāla awai. Whai mai ua tāi se tasi de la au. O na pa'u le o le matau. O le matau i le vai. O le matau. O le ulu o le koi lea na whaonga. E tā ai la au. Hallelujah. Whai mai o na whai mai lea o le tangata o le tua. O whea na pa'uai. O whea na pa'uai. Hallelujah. Whai mai o na wawae mai lea. E le tangata o le tua. O se la au. Ua whapalasi atu. Ma upe upe ai le ua mea. Upe upe ale ua mea lea. Le ulu o le toi. Pea no whai atu. So se me te ane le tua. E bebe roa ai toi maua. Le ale mea na o le toi. Whai mai na tanu wawae mai le la au. Na wawae mai o se la au na ia wawae mai. Ai tauma wawae se la au na le la la. E te le mawhaia na tamu se la au te re ngau mai le ai. Na o se la la. Tātou ai ai le whai wāwenga o le tua. Whai wāwenga o le tua na le tango tuanga ngau mai le la la. Tu atu tono le mai. Au mai ma le ua mea lea. Au mai ma le ulo le toi lea. Sa whao ngā le ngā luenga. Sa whao ngā whai ai whale o au auna le tua. Hallelujah. Le whai wāwenga lea le tua. Le whai wāwenga lea le tua. Sita mai la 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 au. Ai ma whai ai. O nā mai runga le ua mea mawharea. E le ma whai sisi o tātou na. A tango tuata ma le la la. Au mai tu atu le ai. Ai le tango e tāle la au. Le ma whai, mai le ma whai fo. Le mana whai wāwenga le o le tua. Hallelujah. Whai mai ea. Whai mai ea. Whai mai na tango atu lea. Le tangata o le tua. Wā amai. Wai ona whapea atu le o ia. Hallelujah.
Sivala ia masisi o lima Pese fia fia io na vinga Le faola tanga ua ia auai Fafeta Yesu ilo walofa O te pese mawha nene Tau tau pe alo sili sili ese Le mana mea oe Tu mau pe a oe lau pele Le au fia poto poto mai Tato si le fafeta e mua mo le vinga Ya Yesu lo tato matai Awa o ia ua mafuai Le mafutanga le nei ua fai tato fia fia Yesu ua fata si mai Ia fatili mama ese mai lau siva E matango fie lato ua faola ina Ua suia nei ole olanga Ua siva nei fale anganga ua o fia fia Yesu ila faola tanga Sivala ia masisi o lima Pese fia fia io na vinga Le faola tanga ua ia auai Fafeta Yesu ilo ua lofa O te pese mawha ane ene Tau tau pe alo sili sili ese Le mana mea oe Tu mau pe a oe lau pele Le mana mea oe Tu mau pe a oe lau pele Si mailo au te matau, se yo whaia se talo e whapaiere tatu taulanga mara surua. Le tualo mātou te maho le langi. O e labo le tue te sira fia mea umalau. O e whoio le tue te sira fia le whaai a lau whanau le nei Taeao. Ta mawhaptai la upu na mātou whalongolongo ai o le se upu se tangata. A le upo la wa fio e a oa iai mātou lau whanau ina mātou loa ona ola tau tua mawauna mo la wa fio ina ia mātou loa mea nganga o le loto whaai a te oe. Wana e whetalai pe e te retalai ina mupungi o le langi a e sa mai manuia i lau whanau. Ta mā whaapetai tele la upu. Whaapetai la upu na e whetalai so se mea mātou te whaai atu i a te oe e lele i loa a te maua. Hallelujah! Langa oe o le tua manuia, oe o le tua whaiwarenga. Ta mau mātou lau whaapetai tele lava. Whaapetai le whaai a lau whanau le nei Taeao. Mātou talo ta māse e whapaia mai le whaai a lau whanau le nei Taeao. Mātou lau o whelava se mea, e ala mai ai nei se leni ta māse e whaamanuia wa o le tua manuia. E whoi o mātou mafuta le nei Taeao, whaamanuia lau a whiai maise, lau a wauna mai sa moa ta Mātou lau whaamanuia o e ta le nei Taeao. Au nanga lau whanau le nei Taeao tia kono, whaamanuia o e ta Hangaina le nei taulanga ta a wauna ai ma tau tua mo lau ngā luenga. Iai le poto mana ta mai, a wauna lo lufina nei seleni. Ina ia taitaina le nganga pai o lau o fio, ina ia manuia me uma e whaia lau whanau. Whamaria mai o ta le toenga lau tauninga lau whanau le nei Taeao. Poi atu lawa ni inga ia te oe, ona o Iesua mātou wane wala atu ai, ala langa le whanau a le atua. Hallelujah! Chiu cha tu sa.
Malu e mai pēr lo nganga pa ia I le nei Taeao. Malu mai pēr oe I so o se tasi ua mātou iai te tonu o le nei whale tapua. Patu wawina pēr oe lo mātou whatua tua. Malu e mai lo nganga pa ia. Wha wawai pēr le mtau tia o lo mamalu. Wa o le nei Sauniga. O le Sauniga mamalu dea o le whamanitua. Malu e whaau lo nganga te tonu ia I mātou uma. Ina ia se I o mātou I loa. Le tā ua o le nei Sauniga o le whamanitua. Whapa ia mai oi ia I mātou uma lawa. Ina ia o mātou mawaina. Se mea e mai a te oe. Ala I le nei Sauniga. O Yesu. Amen. A malolosi ni mo li mau o se whamasinonga I se tangata. E le pine o le a whaasauina. I se whaasalanga o le a lawhiangai. O le lei o le molimau. O le maua lea o le whaasauina o oe mao. Mai se mata upu e a awhia ai lungo o le whamasinonga. O le tāua fo'i o le molimau. Molimau I le mea monu. Molimau le ano ma le whaamoe moe. O le mata upu la e whamasinonga. E le mana o mia e le whaamasinonga. Le esa le morianga, esa le morimau. Rona winga, e mana o le whaamasino. I le morimau monu. E le o lea le tūlanga no o iai le whaamasinonga o Yesu. Amen. Na whaamatala e le whaamai o whaamai. O le upo le atua lea. Le whaevangalia o luka. O ina tātou wiloa le tele o le whaale e tonu o morimau. Na morimau ai tangata I utaia mo Galileia mo Yesu. Amen. E morimau uma tangata Galileia, tangata I utaia. O ia lea na ia whaasase la mātou nu. O ia lea na whaasase ina loto ma tangata uma. E ala ia na tala inga. Tai mitonu a lea o leo bata pena pena al maliu o Yesu. Ai moli mau Pilato. Na moli mau lei o le ngā ruenga na whai. Moli mau Pilato. Ele ai ma se mea e a whaina ai Yesu. E tusa wa moli mau pepelo ia na sau. Mai I fofonga o tangata I ukaia kalei. Mai Pilato, o whaatolua na o whaelo atu I a te uto. Ele ai se mea e salai o ia. E ai se mea tasi, e ono e whasioti ai o ia, pe whaasa tauro ai nai. A vai o ele tala le tuspa ia. Na manu malo moli mau pena. Moli mau sau mai ngutu o tangata. E ngā lulua I tono whale tāpua. Amen. Moli mau pepelo o ia lea, o whai ma whaasase I tangata. Nā le mea nei ui aile moli mau lea. Na whaataunu ua, ina ia maliu a Yesu. Na whaataunu ua moli mau pepelo. Ai ua whaia ina le mori maumoni I sa tura ai mo Yesu Pilato. Pela o lea ea na tala no ai Yesu. Ai ia whetara I atu ili matau pa lua sful matau, vai pa tau su malfa.
Lotu mai. Ia e wha mangalo atu ia I lātou. A wala tu nei loa mea wala tu wha. Lona minga. O le vaenga mo mua leo o le wha malosi mo. O Yesu o le wha mangalo. E te tau une tātou biloa mo mautino. Nei ngā ruenga te le de tau amo o Yesu. Nā maliu Yesu. Ona se I maua se tongi ola mo tangata. Lona lua. O le tau o le maliu o Yesu. Nā ve se ai le feitanga. Amen. O Pilato O Pilato ma Herota na tele staimi na fe ese ia. Ai na vele maliu o Yesu. E toi tu fatasia ai la. O mai le feitanga a watasi la ua I lumo letu. A wasa ese o la manatu. Sa ese o la langona. Sa ese o la taritanunga. Aina ua maliu Yesu le tanu mia ai le feitanga ai tūlai mai e loa I toi whaatasia o le nei ausu o tangata maululunga I te tonu o whale tāpua aina toi tū whaatasia le maliu o Yesu waenga lona tōru mai le tāla tūs paia tūs al whamai Maina wa said wa ina le ia pui ala mal. Le ata lea. Wa susulu mai ai le mala malama I le pongsa. Wa te tala mai ai le tua le ava noa. Ma ua wha mala malama ina ai le pongsa o le lalolangi le nātai. Wawe se ai le pongsa. Ai wha mala malama ai lona lalolangi ma le nei lau le ele mtato. Isa. Wale mana onga leo Yesu sa yo o mai le mala malama fa mai Yesu wa o le mala malama o lo ele o le tau chalai Yesu I nei upu wa le tatu te yai lava I tai minei tele tai bi fe se yai tele tai me feitanga yai ai o le tau o le maliu o Yesu ma sai waina o le pui Fola mai ai le ata ato le tua. Ulo ta oto mai tonu al malama. Sei fa suru atu lo na malama. Sei fa suru mai lo na malama. Sei lo le lalangi umo. E ti nei alawa al pongsa. E ti o upu o fai la unga matu o tala le. Fa pe ale pongsa e le au. Ala leo o tatu vava aia. Le matau tia o le tua. Na alofa mai o ia ia te oema. Na alofa mai o ia te tonu o le kalesia. Na alofa I tangata uma. So se lanu, so se ngangana. So se kalesia. Na alofa mai I le tua. Wau whapela wau na alofa mai o ia I le lalulangi. O ia wina mai ailo na tari pele totas. Na ia le whano stasi e whatu o tua ia te. Na ia tau no uma I le ola e whawawau. Kalesia. Ye mana tua nei upu. Ye mana tua le nei mautau. O le alofa o le tua. Le te soifua ma o wolai. O le alofa o le tua. Le tatu te mauai. Le soifua manuia. Le soifua lau o laola. O na uia wa alofa mai. O ia ua whamangalo atu tangata. Ma whamangalo mai ai tatu. E maise. Fi ai le feitanga ai. Ai au mai ai no da fi le mu. Fa pena o na ngandu ai le kalesia le tu. O te tala mai ai se wha malama. Tele lawa o le ona malama. Malama ai le tatu waka ai atu ilu. Ia le nei Taeao. Ia fa pena o le Sauniga lau whainga renga. Tufu ai natu le. Atu so tino Yesu maltutu. Ai maua. Ia o tau whimelese o tatu taria whaatas.
le pale tui tui ilonao lona totona malingi ia tato walai le mai na tafe mai ua tato Ana toi upua ia. O si ana toi tau alanga lea. Ai umalolo na toi va ai mai le lau ele ele malala. Toi o ni rai se kone ona maliu lo leo i. Mai ana upu mulmuli. O mai Wale se meo tutoe. Wa ave uma ilunga iona tau au. O me uma o le lau ele matangata uma. O anga sala to uma ilunga ona tau au. Pele o le winga lea ona upu. O mai o tau nu. Taunu ule fina ngalo lon tama. Fo isio na ola ato ato. Esu ya ili tangata wale ato. Ala lewa ya imalele chaya. Se Yesu fo ina aloto fa mangalo. Se Yesu fo ina aonusa. Se Yesu fo ina atali manao. Na ala manao le na chal. Na ia iloa ila o ia o stangatang sala e na tali atu il manao lo na atua o lo na tama. Lona winga Galesia o
Malo mana olea ina ia vea oe mtangata ole malo le tua. Ala lea wa tali ai Yesu. Na na uto e fa manatu ya te oe ana to upu. Wa mai a wa taunu. Au fai ale tali swanga Yesu maunu so. E tanga o ia ila aureto. O tofi. Ma ia fa pe atu ilo na uso. Na aia o tau. Wala tino le nei. Ia fai lea ma fa mane tunga ia te o tau. Sei mi uma i tu te aia. Mai ala tali swanga. Ona si tia leo le ipu. Ipu leo le whenga inga fau lea ilo toto. Na whaamalingi ina mo o tau e tō te. Whai foi lea ma whamatunga ia te o tau uma i taimi tō te whainua. Mele nei Taeao kalesia. Tali le whaalualo a lea tua lea wa mai ia te oe. Awa o ta ua o te ngata wa manu malo ina. Ona ole maliu o lo na alo e tō tas. Mele nei Taeao e tātou tania. Mai ona faila o sau faaftai. Tu sama ye Taeao. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. It washes white as snow. We thank you. We thank
tau o lo uia e anga le lei lava le atua. E lei o atu le po le atua le lei tau ia mo mono whaftai atu. Tai atu tato ainga te tai. It's a privilege and honor once again just to stand before you. Acknowledge the goodness of God through the church, through the lives of the people that we worship together. Those times that we just passed through the last 3 weeks, I stand here as a witness of how good God is, not only to the church, but to all of us. Me na uia tato ngā nuenga tolu vai aso taluai, se ia o mai le nei Taeao. Me monia, aho o mai le si Taeao, na o toi baba aile le aso o mabai, na o wofo ile. O whapeatu le atua, e ese lu le le, e ese lo whamau, o lo wanga le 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 mawhai, on masuesue na le mawhauwhau ma le lotu tangata. Paguale le ta, whawhitai te lea. Another day past, this is the only prayer that I pray. Thank you, Jesus. Tailo wanga le le, ai ngā te ta. A uia I whaingama. E kalesia peonanga I mea komiti. So o mai mamaliwa lua sa whenga ye ma tātou ngā luenga sa o wai atu ai. Whai ui ponga le aso na nafu. Au tue te panafi, lau whapea le le tu. Whawhitai ai lau le le. Le ngata tu tau au o lo tui mai. A tu a lofa ia ma o mai lo. Ma le kalesia. Me le mata e lo ma lotu. Mon mon me lo whaanga tina. Fia au ai o me le mwhai o na iai. Iwa suma lotu sama so tina na tu ua ngā ruenga. Whai atu iai sau nāri. Malau mai le tina. Mai mau pēne iai nei. Whātolo loto na iei nā. Pahalea. E mua mua le wala au mana pai ngā le atu hei. Leo tato pēne o no le alofo le atu. We're here because of God, and God has called us together so that we can just worship Him, the spirit of truth and unity, so that we will bring honor unto His name. May le whamalo whaftai. Whaftai atu, e au te taru, tato worship team, malo. Hame le avese pati mo le au. Amata mo le lava namata mo masino whata pena whamomoi. Ele ngata o e kāresia sa talaina, ia ele ngata fo leo ni se fufuanga pena I whanui ponga nafi. Watu whamalo le worship team, le media whamalo whaftai. Ile ulo atu nā tau whenga tāla au tō ngā luenga lo whenga iai. Tau mataha fo ime tō te tāni sāma iai. E tau mwhai ai whai. No lea, ro tō nau nau a ia le leine whai e ma le revi inga le atua ma e whai mon malo le atua. Au te leo tō tau ranga whai. Te leo tō loto ngā luenga, power team, malo whakatai. Nei se sino macho, komiti bani, lau leie, fisoso ni atu, la au tō ngā luenga. Ia, e whakatai atu o tō. Tō whaiang me le lei, whamanu iai le atu i ate o tō. Te atu mo te uina tātou manu nei, whilanu ranu wa I te unga le asu, sa ama te asu sa. Ta remi ama mawhai o whamealo whainai o tō. Whai e mua, whai lava mo le atu o malona whingare. Mata mo fia nei manu, ai se ana, o lo whai a mea unga whasisu mata I le atu. E ana ngā ruenga lo tātou o ona mga ruenga. I lo whai a mo maru ma tina o le kāresia. Whai mai o tō lotu tele ma lotu mama. E le lei, I whai ai mo le vi inga le tātou matai. Wha malo tātou te mawha. La o tō whuai. O le masino lo tō wanga le lei. Tani ngā marolo iei nei. E o a male ngā ngā whawhita. E le ngata o whapea na mali o la tōkutu. A le la tōkutala o lo whapea nganai. A matu mai. E matu te mo mia lau. Na matu o I te tono le kālesia nei. La tō te langona ai, le langona le. E mawhai na la tō whapea. E manuia le atua. O mea o whai le atua. Mele, ia whamanuia le atua I tātou e kālesia. Te apono, alo whawhitai. Te le lo tō wanga le reima tō tō au. O le ua, ala ia tū suma ia mati whai mau tū te ta.
tulo me te mana ya fa fta le wa ma non na winga so me te mana wa tu ti fa ya te ni wale tu fa le bla ma ti ya o to me le ma lo fa fta le ta to ma le na ya e ye se si le o to so fa fta e fa ma lo wa angalo ya te o pele o tu ya wala si na le tu te mama tu matina ma tu le ngalo atu o to fa ma le le tu la o tu ta se o man we fai ba le fai ha le nei o na o to la o tu ta o ma me le fa ma le le tu ya te tu fa fo lo tu fa fo ba ma so ta tu ma le le tu ta tu ma le le
whaunga I lau au na apostol. Tula iai no nā tali I whale nganga I ni tae. Whau I mātou, whamanuia. Nā tia whatau wao na tangata. Ia mawanunga o Yesu. Ono lo suafa mo mātou wala awatu e. And every saints of God said amen. Amen. Tātou wala la mai nana whawhatai. Tula I malea nganga whaaruaru. Luma o loto pa ia mo loto mamalu ni Taeao watu le sua sungai whawhengainga. Ia ai le ngata fo I lea sungai whaiwhau langolango. To ina sengoti a kono. Ia le loa loa o le kalesia I nei Taeao. Ia o te whataalofa atu ai le suafa maualunga, lo loto, lo tele, o lo tātou oli o Yesu, vi ia le ri. Ia, pele mwhai o nā loa, le iale moto le pāu si le fia, o lo ingoa o tiulama maungatai. Ia o lo tina o le vaie, a o lo tamā o le sā musu ia le bata. Ia ala o te nofo a o ngai si umu te minei. Ia le ri. Ia o matou a inga o si umu. Ia o lo ma ngā lue ai, ma whaatui nai le ngā lue ngā le atua. Vi ia le ri. Ia o le te minei o lo o ngā lue. Ia I se tasi o mta ngā lue ngā malo, le ofisa o tau I mo whaalawalavi. Ia o lo o ngā lue ai o se manager I le vaenga suesue. Ia po le investigation team, division I tono le mta ngā lue ngā malo. Ia o lo o ave ia o manager I te minei. Paftai le li, ia vi ia le atua. Ia o le mafu anga o loo o mai nei le tau atunu o malulu. Ia ona o le wala au a le atua I isi o tina. Mafu anga le o na lai ona o malanga mai. Ia ai whaftai le li o le ua mai a. Ia o toi fia fo I le matou atunu. Vi ia le li. O le tusia Isaia, e vai yong na vaenga I told, the first, the second, and the third Isaiah. O le tusi na tusi le taimi e le ialu tawhianga. Ma le tusi na tusi le taimi ua iai te tono le tawhianga. Ma le vaenga muli muli o le tusia Isaia na tusi ina ua toi fo I le tawhianga. O le tausanga tasi Iwa valu, I luma o le whalo le malo. Tau sanga le na o whaolaina I le crusade le tangata al whewheau I a Barry Smith I lalo le wawa inga le worship center le taimi lea. Na o whaolaina ai. Ia, na o whaolaina I to tono le worship center, le kalesia. Ona o ngā luena ia lea I le cell group, sa whaia I tai mata utu le nā taimi. I le whale o tamalo ka pisi masalo po nai tisi le fia. I mātou ma le sunga whewhi au ia malama lai whewhi au nei sai pipi. Ia o I nasa usai group ai. Au le taimi ina o lau tenga lua I le ofisa o leo leo. Walu tau sanga na o ngā lua I le ofisa o leo leo o se leo leo. Ia o mai loa ina o whaola ina le iwa walu. O mai loa le lua awhi o wha maa vai loa mai le ofisa o leo leo. Ai o walu loa I le o ngā tuspa ia o le taimi lea. Ele iaisea o ngā tuspa ia le worship center. Ele iaisea o ngā missionary pe o na iai le taimi nei. No walu le tau sa, ili sea o ngā tuspa ia. Wa o fia, wa iai le ngā lala I lo uloto, o te fia malama lama I le upua le atua. Le anga o le tangata na ola mai te tono le kalesia lama o sa. Ia masalo na uto te sile fia I le toa ngā o langa sa ola I le taimi. Ai ina ua o walu I tono le anga tuspa ia. Ma hea o leo tala noa I le taimi na o au na whanau I te tono le worship center. Ai le taimi na o whaolaina ima ua le sue se au ngatu spa ia. Taimi lola na nalu e lola o ta whianga. Wa o whaata whea I loa. Ina ua o sa ili atu I le atua I o te whia o ngai se au ngatu spa ia wa yeise nau o lo loto. No malanga le tu tuila ua o ngale au ngatu spa ia mo le umi e tolu tau sanga. O toi fo'i mai loe I sa mo toi fo'i mai upolu e le mali e lava lo loto. Ina ua o sau o ngā lua I le kalesia sa o wa o ngai le taimi lea. O le ua whata whea la o ta wheanga. O le ua alu la o ta wheanga. Ai, ina ua toi sa ili le li o te fia. Whaatun mato ngā luenga I vai moso, ia se o ina si I vai tele,
na ona uma na ave vatu mato ngaluenga vai moso sa unga lua fa vai fia wai ele a foi nei ele ma faiona mautu ona tu langa fanua ia ave lola ia lo mato ngaluenga mato wo fa tau mato fanua vai tele la ia ngaluenga le terminei na ona uma fa tau ol mato fanua fai mal mato fale fai mal falo fia wo fa ma vai ro fa mai le kalesi ola me tu po fatu a fai ana paulo me na mai au paulo me na mai au ina ia fa mautu o to I vai tele ia walu to sa ili o fialu le on tom faila wali fiti ia ona ole historical background o fengenga tuai ai pita yani ia sa feloa I malepule a kodisi ma lua ile taimi ia o len fai mai awe te alu ai sawi I sa ile le mena te mana oi len o wa onga I loi ma lua ia ile tolu tau sanga lua fa unga o mai mai ma lua ia mai a mai loa o to e saulo I nei ni usila o ina fa ha e to ila utafanga ina ua usau I nei ia o le toa fine malon to lua ngā lua I le ekalesia I a whewhi au langolango I le ekalesia I onehanga o ina no usau le lua hafes fulu wono ia matou mafutai au I na toe wha e le atua lau ta whianga ina ua o toe fo I Samoa na alua whewhi au e momoli au I le apostolo le tau nuu I Samoa I le asto na ia sa o walu I le lotu o inana ma toi feloa I male apostolo ma tele feloa I le taimi no faola I nei ma le taimi no ngalue tong tele I feloa I fatasi ai al taimi mo mua le wa ma feloa I lo male apostolo ia mo on toi fo I mai lo ton wa e la utafianga lua afes fulfitu a mata ina wa e la utafianga a mata lona faile mata mafutanga I tuasi o le mafutanga na amata si e amata mai a inga e to tolu a o mata lo lotu ia pia o usai group ia pia vai puna ai na ia le na no ta inga I lo lotu wa tau ona fai se mafutanga I tua ona fesi mamao lona lua o lele me na avere atu le apostolo e fia fatu se lotu I tua le ala na ngalua e loa ma fai mata mafutanga to tolu ana I ainga a mata ai walu lava le ngaluenga se ia o ina to avalu ainga tatala lo le mato se group le na malanga tuai le apostolo matatala le mato se group ia ma mato ngalu lua I lava se ia o mai loa I le tau sanga le nei ia le na suatu sunga fa fenga ngai le uli mal committee le worldwide ia ma tatala lo ia le mato e kalesia I si bi ia le li o le taimina fa penganga o ia le ia lu tafenga na amata mai ai se yo o le temina fa ta fe ila ta fianga e te lo le temina fa ha ila ta fianga fa ha e tua fa tu lo lotu amen o sa ke mua le la tu nei isa mo le temina nei o le mato o le kale si mele ya fa aftai fo ila talo amen fa aftai le li ila o talo ya le wa mafai ai ona tu le ngaluenga ya ele 11 la wa ele 11 nei ai mani lo se utina le no malanga mai ai la fu la matou a mata mai masalo len si le sunga fa fenga la fu la matou a mata mai ile ala fu ma le taiala na ui mai ile worship center faile le kalesi fa tu le kalesi ma mata I to tono le matou fale tani malo fai atu wole ofi ona ele titi ele tele o sau ia pia fa no ia tu fale ia le worship center ia pia la wa fa tu fale ia matou lotu le terminate la wa mata fale ia ai fai tono fale ia le matou tapo inga fatu tau sanga fou ia matan fau tatou hole fai e tatou lotu vi ia leli o le lea ma le matango fia lea o le atua amene me fo le mafai ona fa ngalo ia tau ia le tatou tama apostolo te lo te mino toi fo I mai ai to o sau e le loha o te lo fai fe au langa fo ina alu la uta feanga ele tupu tele ngaluenga e fo I mai la utafianga e le ma se iloha fa fonga le atu e la mo mau le fai atu na o sau I to tono le kalesia ino wo watu inei o walu ro nga lue tono le cell group bo nga lue tono le kalesia fai le fono to ina fai fe au e a mai sa o we fai ma fai fe au na matua lu nga la lo le au fai nga luenga wa fe sili o ai le kangaka o ai longa ingoa a fesa wai fesa iai ile I fa alongo asisi iai tangata lea me fu ila lea sa lei mafai iai ona au tasi ia le au whenga luenga ile taimi e avatua o fa fai au fa mai e tatau o sau te ti a kono ale ai tatau o sau te toia ina
Ai le te tau ona o sau o te whaiwhiau. A ole, saunoanga le apostolo le ai. A mai le kametiki rea, mai e whawhiau. Vi ia leli. Na prove le atua. Ina ua oa nga i loe whaatūl maftanga. Ma whaakua e loa ma le loko o ma le keminge. Ae ina ua o fo'i mai lau tawhianga ua o mai tono le kalesia. Pea no whai ato te sau. I le ai masesi e loa. Ae ina ua whaile o tofi whaiwhiau. Te nofo mai ai tua. Pi le ango ka ngaka ia kia ua ngai le. Vai asisi wa ai ma whaalongo ia tea. Ae ina ua whai le atua le awala o te o le apostolo. Wa tofia we whai ma komiti o Sauniga i to tono o komiti o Sauniga. O i, na ma whai e una maua le avanoa o te maa futa i ta maa apostolo. Amen. Te iloa, te mi uma o te nofo i tua o le au na le atua. Le anga o le te mi, na whai mai ei le atua ia Elia, alu e whaau e saia e sui o ena e sauni le te sau. E ina ua sau Elia, o lai mai le tua o Elisaia, tongi lo iai Elia le ofu. E whaliu mai Elisaia, wa le ai Elia. A o le ofu, lau o tā upe lo na tau au. O le teimi lea, na la ngona le iai Elisaia, e le whai ngofie le ngaluenga lai whai Elia. E leo se ngaluenga whai ngofie. Te noino o mai tonu, se la ngona i loto, le mamafatu o le ngaluenga o lo whiangai ma le tama, ma le apostolo. Te nofo ai au tafa. So se teimi e o to i le farsa o la ngaluenga tele le fai. Te alue avela na ipuvai, o te alue avela na tuspaia, pa wai o me lua, o te tau sisi e yaso sa uma le teimi lua tuai. O aue momolia la na tuspaia i lunga o le purela. O aue momolia la na solo. Ai atu ua Lotu. O aue mua kakalal pe laue. Na ta nganku ua loko o lako mai lalo. Nganga mai e lalo kango loka kakalal pe laue. Na uman ta talo pe laue. Kui e mau lima kong. Ngo whano wa i hare whapea. O le whau unga nā le atu. Amene. Mi fo ngai o tō whaia whapea nā tō whai whiau. Langa o le tangata o le atua. Lai hei whau unga. Tauna e puea mea ngai le roa isi. A tono la tilo me tanga tai lalo ila mele fai alanga ilo mal malama e ku o loku o lo melang solo melang kuspaia o walu mori tono tavale alanga solo ki savali mama o lo fa pe o fo ringa solo kamano amen e o of ele ilo e sisio tu lo ele ilo e sisio fe o le o mele fai a tono tilo le sisio kango e fai ile kakala o of kamano ai ku ye o ringa ko amen. So the anointing of the house, o le unga ngā le whale, lai lunga le tamaloa lea, lai lunga le auna apostolo, o tā tau o whanau whale nganga le tamaloa, ka ko ke puea me leisa, whamaritus pa ia o whaunga e sau mai le ulu, sau mai le ua, e o mai le ofu, e o mai lalo. O le whaunga le ngang pa ia le tamaloa lea, o ia le tangata o le atua, le pu e kā kou. Amen. Ia leli. Le ala ua, walu wakwa ngi ka migiki, failo mal mato e kalesia, whakuro mal makoloko. Ala ua tū le kalesia si umu, ia ile a inga o Lotu o lua. Fai o le talia fie le nuu. The right time at the right place by the right God, sau le atua, o le taimi sa oa, wa sau ai le atua e whatu le ngaluenga. Mato atu le nuu talia fie le nuu. Sapa e le nuu le fai o le matou farsa, o le fai o le matou lotu, ma le fai o le matou ngaluenga. Talia fie, vi ia leli. E o fo lai le ainga se to lua. Wa pe ia o le matai sa o le mela o iai. E fa longo le ainga le me fa to fa va. Amen. Te lo o ia te o le favor le atua. Se me te alu ia le favor le atua. E fa manuia fo le atua ia te o. Amen. Ia leli. Fie o le matou ainga se to lua ina o te tala ngaluenga. Support e la tau foi. E loku ese rei ma se loku le ma ke loku ai. Loku me ko kisi loku pope. Ai fa tai ile tua o laua te tala e fai le matou ngaluenga.
Amen. Ia a o fo ila le tatou fono tele le tau sang fo. Ia a vai te fio atu Samoa. Asia atu ile meo la ia ile kalesia el perfo eli peteli. Ia le worship center si tatou weva lau fau malu o tua manai o savili mato fari ie e tapuni au tafa. A ola te min ne fai lotu Taeao o le vevela ia. Ai ke vai nga sisi ai lunga kapolingi e pe sa o e akon sa o le me savili. Ale mawalunga ia o le mela ia mato fale. E anga i mai tiavi, e sau mai tuai anga i mai tiavi. So ya e mela i le mang fale tuai fale alili, le fale alili ma le sa fata, mang fale e mai tiavi. Ya e mela i lunga. O le fale lona lua i le tu tau nga vale pe sau mai tai o le fale nga le il mato nga luenga. E mawalunga tele la le mela i mato te iai. A o lainga sisi lunga kaporenga o fale ia kamasa. A vele sau o sa vidi. O la se maa ngai o sa vidi, ne manga o mingi ili. Amen. Ni ia le li. So me fo ilea. Ia, ta talo atu mo ngal wenga. Ia e mese fo il fa mo le kalsia o le nganga mawalunga. Ia nganga e mafai ona fa ola ina. Mo le malo le atua. So le me pitu sili le taua. Amen. Ia ne tele ia fa matalanga. Langa na o le paulo le avanoa. O lo mafai ona maua. Wa sa wa ngi usilo ke ngofai o hone anga o tele fi ferwa. Ai na ua maua o le uri. Whaafitai e ua maua i lewa noa. Ia ua whaiona o mai nei le kalesia nei mele. Whaafitai tele lawa le sunga whawhengainga. Ona o lewa noa wha aura ua mawhaiona maua nei lewa noa. E tu lai ei le upua le atua. Vi ia le li. I le tala whaasolo pito o le taelenga i petesa. O luma le malu Solomona. E iei le whata whaitau langa e whasi ele manu. Au tafa o le malu. E iei le pā le si o ai le Lotu ai Jerusalem. E ila le pāma moe au tafa pito i luma o le malu. O tua atu, o le pālea, e le mamau ese mali me ile malu. O lo iai le taelenga i petesa. A o lai na whai taulanga i lunga o le whata lea. E whasi ai le moe mo le taulanga mu. A o lai le teimi e umma i le taulanga. O no mailo au whainga luenga e wha malunga o le whata lea. Ma ave ese lefu le sa wha o ngai whai taulanga. A whailai, a maile lefu lea. No mailo whi taulanga makula mo le o ngā umu, fo le kako i Samoa, e oe nuru le o ngā umu. Se a wai umai kuanga mailo le malala, fo le ma lefu e kafi ese. A watu la whi taulanga e wha malunga o le whata whi taulanga. O le lefu le lunga i, e ave uma nga i oi tono le vaile ta ilenga i petesa. E ia le ala vai i, e ala paipa i, e wakwa halu kongo le vaile ta ilenga i petesa. E alu ala i le lefu o lunga o le whata whi taulanga lea. E toa ila le lefu i tono le vai. Whamelo le tala atu spa ia. E whaatali, e o atu mai e whaatali tali umai i. Se ia saule a ngeluenga e pu le vai. Le ane le o atu i loa mai, filosofi lo i tono le vai. E malo loa. A e se ae whaatali tali e. Whamai e la atu te whaatali se i saule a ngelu. E maa fua ona whaatali se i saule a ngelu e ngai pulvai. Ona o le lefu le sau mai lunga o le whata whetaulanga. I le whenga inga tuai. E mixi le lefu le ma le vai. Whainu e le tangata mai ona malo lo lea. O le lefu la lea. Leua toa i lalo le vai. Ona sau leo le a ngelu wanga epu. Ona ole o mai lalo ma malo lo. Amen. O lunga o le whata whetaulanga. O inaolo o iai le ata o whaalava o ke wiso. Langa o lunga i e whasi ele manu. A o lunga i o iai e slei nei le manu. O i o lo o hatangi ai whaalava o le li whaola. Le ala iai le malo si anga lefu le i tutono le vai. Saula le angeluenga e puru vai. Na malo lo ai lea. O mai o lo o hatu e whaatari. A halu le vi inga le Taeao. Te loa. O le teimi i tātou te o mai i tātou te vivi i le atua. Na sau leo le atua e ngā e puto tonu o le mawhitanga. Ina ia whaamanuia i a te oe. Ina ia aua nei e foifua i ro a inga. Ina ia e foi wa whaamanuia le atua i a te oe. Ina ia e foi wa whaamalolo le atua i a te oe. Ina ia e foi wa whaasaoloto le atua i a te oe. Ina ia e foi wa tali le atua i a te oe. Ina ia e foi wa whaatumu ina oe le mana o le nganga pa ia. Hallelujah. Ha o le whiau o le nei Taeao. E te maua
I le iopu o lona taupu sefululua o lona whaiupu e fitu. O te manatu o na e te tilo i ai o le ale whetawina. Ala o tau mawhaina ia whaamatalatala ia te oe. Iopu e sefululua o lona whaiupu e fitu, mane mātai o e tolu o lona whaiupu e tolu, se io o lona whaiupu e wha. O i o le a mau ai se whaamalosi puu le nei Taeao. Ma se whe au e mawhai o na moli ia te oe. Vi ia le li. Whai mai le tala le tuspa ia. O le manatu e fia tala noa ina i le nei Taeao. 4 preachers with 4 messages. O whai la unga e wha, ma whe au e wha. O lono winga. O le ua tasi le ua sa, ai wha la unga. Amene. Fia wha mamafa ina, le tala o lo tala noa ai le tuspa ia, le tusia mātai o. Wha mai o le leo o le o lo alanga i le vau. E pei ona mori mauma i le tusia i sai ai wha se fulu, o le leo o le o lo alanga i le vau. Whai mai le mori maua i sai ia. O le leo le o lo alanga i le vau, o lo o ofu o ia i le fulu kamela, o ana me ai o le se akerise ma le meli o le vau. Ai o mai le tusia mātai o, whai mai o ia lea na whai mai ai isaia. O le leo o lo alanga mai le vau. O lona winga, i le va ai wha lea nganga, ma le va ai wha linga i te tono le upa lea tua, e fōlinga mai o le tangata o le leo o lo alanga mai le vau, o lo o furu ka mela, e ai le se akerise ma le meli vau, fōlinga mai o se manu mai le vau, o lo o sau e moli mai se fe au. O lea la nanga i atu so fara, i a iopu, ai whai mai le tala i iopu, sau e fesili manu vai wha. Se i lato whaahali atu i a te oe se tala. Fesili manu felelei. Se i lato tawatu i a te oe se tali. Fesili i al sami. Lato te whailo atu i a te oe. O lona winga. E iai le fe au olo o moli mai, e manu o le vau, po o mea ola o le nā tura o le fuafuanga le atua, wa whaau ngai le atua e moli mai iai se fe au. So the 4 preachers and the 4 messages. Vi ia le li. O whaila unga e wha, o te fia whaasoha i a te oe le nei Taeao. Mua. O le o reva e lia. Amene. O le tai whau le mau oa. O le asinia pala amo. Ma le moa pe teu. The 4 preachers with 4 messages. O le o reva a e lia. O le fe au o lo tau mawhai, le o reva e moli atu ia Elia. O le fe au o lo iai lo na wha moe, the message of hope. Wha mai le tala le atua, ia Elia, alu le alia o kirita. Alu e nofoa i te tonu i. O le wa ave le atua Elia, i le nofoanga e tā pena ai lo na wha moe. A ua ave le atua i le mele, ai se me o iai. Na o si vai iti a la e tafe ai. Whai mai lo le tala le atua, alo e nofo i le alia kirita, o lewa o fai i o reva, e o atu e whawhanga oe. So the message of hope, o lo o ave o reva, ia Elia e le ngakta i kirita lo wha moe, e iai lo wha moe. Whawhanga e o reva i le Taeao ma le afiafi, ave iai e o reva, o le areto ma manu, mo meet. A ano manu le Taeao. O le areto ma ano manu i le afiafi. La ua o reva, o reva, o manu e le mama. A ua whaonga e le atua, e moli ai le whiau ia Elia, e iai lo na wha moe, e le ngata i kirita lo na wha moe. Hallelujah. Kerisiano. Tātou te o mai i le asosa, le Taeao ma le afiafi. Se i whawhanga i tātou i le upo le atua aisea, langa i ailo tātou wha moe. O le upu lea e tātou na whawhanga i tātou ele upo le atua, o na i ailo tātou wha moe. O le aso i loa, o le aso si la fia, pe ana le ai nei le upu lea le atua. Whawhewheo na tātou i loa i aile whawhanga, pe ana le ai le upu lea le atua.
Whaafewhea ona tātou iloa, e iai le atua, pe ana le ai le upu lea le atua. Whaafewhea ona tātou iloa, ne iai le whaolatanga na Sauniga Keriso, pe ana le ai le upu lea le atua. O ai lea na te whaasino mai a tātou, o ai lea na te tau mai a tātou, o le upu lea le atua. Whaafetai le atua ilana upu lea o tātou iloa ai, e iai le atua, na whaia le tangata i le amatanga. Whaafetai le atua i le upu lea lo, tau mai a ti tātou, e iai le whaolatanga na Sauniga le atua, e hala ia Yesu Keriso, e iai le maliu, e iai le toi tu, e iai le anganga paia. Whaafea na tā, ana le hei ngi le upu lea, o le ase meo iai nei teimi. Pe ana le hei le upu lea. Langa le upu lea, lena te tau mai a tātou. A e fia malamalama i le atua, e te malamalama i le upu lea le atua. A e fia malamalama ia Yesu Keriso, o ai Yesu, e whamatala atu e le upu lea le atua ia te oe. A e fia malamalama i tangata o le hanganga paia, o ai le hanganga paia, o ha mea alofa le hanganga paia, o ha fua o le hanganga paia, e whamatala atu e le upu lea ia te oe. Whamai le atua, e lia o lewa o whai o rewa, e o atu e whawhanga oe le Taeao ma le fiafi. O loo ta watu ai, ia e lia, o loo iai lo na wha moe moe. E le ngata I kirita lo na wha moe moe. Ke risiano ma le ainga o le atua. E ala no tātou o mai le lotu. Se I whawhanga tātou le upo le atua aisea. Langa o loo iai lo tātou wha moe moe. E iai lo tātou wha moe moe tua ato le oti. So e le foi fuala walu I le teimi te sau e le whalo le atua. Awa foi ne ngalo I te ohe. Ia whatahua I te ohe le upu le atua aisea. Langa o lau tape nanga le mo le ola e whavavau. Pe ona tusi le apostolo Paulo le Kalesia I Tesalonia. Whamai Paulo Tesalonia o te manatu le o tau iloa. Le mata upu I au mamoe. Ina le o tau whano noa pe o isi wale sola tau wha moe moe. E iai lo tātou wha moe moe tua loti. Ai whawhianu tā pena. E tā pena I le whawhanga ino o I le upu lea le atua. E tā pena I lo ai le upu lea le atua. E tā pena I lo sa ili le upu lea le atua. Hallelujah. O iai lo tātou wha moe moe. Ave le atua ia tāni elu. Vai aso sa e fitu se fulu. E fitu se fulu vai aso sa na ave ia tāni elu. Ai whailoe le atua ia tāni elu na le ono iwa vai aso sa. Sue solo e, tani elu po feo iedi vai a saitas. Ai famele tala le atua, tani elu, tapuni le tusi. Sio, tapuni se ia oo I ona po o le unga. Le fie lua tani elu vai a saitas. E fikus fulu e vai a sa. Tani elu e iwa lo tanu noa tuai. A o tapuni e le atua le tusi. Tani elu e sfulu lua. Alona fai upe fa, fai mai le atua tapuni le tusi, fa mau fai longa le tusi, se I ho ona po le unga. Ai te lo o le vai a saletas. Amen. O le vai a so saletas. Le ana tangi e Ioane. I le moto patamo, I le faalinga lona mata upe fa. Wa va ayatu Ioane. Wa iai le tusi o fa mau fai longa I fitu. Ai le ai se singa ke kala. Kangi lo. O le tangi la le Ioane. Na sawa ila ngel fa mai awe te pole. La wa ile a o le tama ima moe. O ia na te talaina. Ai te lo o le te min te tala ile. Le fa mau fa ilonga le tas. Le vai asale tas I mai fitu sfulu tani elu. Le kaini ka kalai. O ia o le fiku kausanga o poponga. Fiku kausanga o poponga. Na ta puni atani elu. Ai na fatu afa iloa ia Ioane. Le vai asale kas. Kasi le vai asale koe. A e tango nei lau tuspa ia le whaalinga lona mata upo e ono. Le a mata mai ai o na tatala le vai asalea. Ngai kango le whai kaulau pepanga koe lau kuspa ia. Koe fiku halau pepanga koe. Koe fiku a fitu tau sanga o popo ngā. Te lo oe kerisiano. Wa le o toi umiru tātou wha moe moe. O le teimi wa tatau ona e ngā lala ma o ngā lala. I le afionga lea le atua, ai sea, wa leo toi mamao le tātou savaringa, le anga a whaito e tasi le vai asa, tātou te iloai, ua lata le li, ua lata le afio mai o le li, wa le aise teimi tātou te toi whatamala I le teimi nei, o le teimi wa tatau na tātou a ai le upo le atua, o le teimi wa tatau na tātou ngā lala le upo le atua, o le teimi wa tau na tātou sa ili le upo le atua, e tā pena ilo tātou whamoe moe sea, langa o lito tono le upo le atua, lo tātou whamoe moe, itu atu loti, ale foi tātou te sauni atu, mo le sitianga le atua, o le whamoe moe le o kerisiano, e le au ngano tātou o mai le lotu, ai o mai teimi o sitianga e tangata e le alu.
Iai lo tātou wha moe moe. Te loe lau tala le whani mato mawhtanga. E le ka ua e ke aruka ko kele. Langa pe kau ke kose lau. Ai a sauri si kianga. E ivas furu valu e o ai le orko lua. Kua hale au ngā a koa. Ai pe ngar ko lua sfuru ka kou. Ai a sauri si tianga ka kou ke ouma. Kua wurfale upura le kua. Tātou wha moe moe lea. O loo wha tali mai mo tātou. O loo tātou tau sini o ai. E iei lo tātou wha moe moe. O le whe au lea. Na wha pe ngaonga moli moli e le tua. Ia e lia ma tau watu la lia kirita. Le wako o rewa whanga oe. E tau watu ai a te oe. O loo iei lo wha moe moe. Hallelujah. Ta i whau ana mau oa. Whai mai le tala atu spa ia. Sao whai le mau oa i lunga laulau. Ai saula salo nofo mai o le whaitoa. O momoi mea e watu lunga laulau. E sapo e la salo. Whamai lolo tala atu spa ia. Wa e tai whau. Wa eto i papala o la salo. O tai whau ana mau oa. E le mawhai ngala ko whaia se mea whapea. Se tulo. E le mawhai. Ai sea. O tai whau ana mau oa. E ai miti ari kai hao e o maripo ai miti. E whawhanga i melelei. Langa fwoi ola mau oe o ngā tai whau. I le ai ala tai whau i e ni me whale tonu. E whawhanga i me whaatau mari whaloloa. E ia mea ai peo i nei. E ia apa mea ai whapitoa mo tai whau. E whaakau mea mau oa langa e mirong ea ka maloa. E mau oa ka maloa. Me fwoi ngā atongi atu ai mo moi mea. E le peo tai whau a mātou i sa moa. E le yo levanga pu e ka masau. Ai whawhanga i le ala. Pahanga kāngi alo si mea maka moe moe whapea. Tai whaua ni maua, e no nofo i mele lei. Ai ina ua nofo la salo i le whaito toa. Whai meile tala atu spa ia, wo wae tai whau, ma eto i ona papala. O le tai whaua ni maua, brings the message of love. Lo au mai ale fe au o le alofa. Amene. Te lo oe le mele na tupu i. O le sao fai la salo maona ti ngā. O le sao fai male malase o lo o i ona tino. So o lo na tino e le papala se tulo. A o le teimi na fai ai e tai fau le ngaluenga. O le eto i ona papala. Na ia la ngona le mawhanawhana. Aisea, ua fai e tai fau se ngaluenga alofa ia te ia. Ele i whaapea na fai e tai fau ona ole sasau o tai fau, pol fia ai le ai. Peo no fai atu, ele fia ai tai fau i to inga mea se tūlou. E a ai steak. A ole hale mele tau ma fai tai fau, e tau watu i le mauoa. Mauoa. Aua e tewa ai maualalo i tangata ia. Ia e alofa i tangata ia. The message of love. Le ua mai tai fau se moli mai i le mauoa. Le ai. O lova ai maua lalo i tangata whapea. E ei le taimi. Le ala ua mai tai fau ua fai se ngaluenga alofa. Te roe le taimina fai ele ngaluenga tai fau. Na ho oi tino o la salo le malu. Na ho oi a te ia le malu e lona tino. E te loe, te tono fo i nei na uto marmalama i meo whangawhao po meo meola. E iai o na langona. A elu atu le whale te loa le fia, ina ua saula atoa ia te oe, maoso mai lunga ia te oe. E iai o na langona, e i langona ita. E iai fo i langona e lofa. E iai ta i meola o mwhaina lako se fea le ola o tangata. Aisea, langa iai le langona. Le langona le ana o i te i whau, na ola tau whai aise ngaluenga le lei ala salo. Amene. A e wa aila i eita atou i le mea na tupu ma le mea na ho iai. Ina ua oti la salo whatawhata o Aperamo. Ina ua oti ma ua se ori. Le ala ua wala watu loa la le ma ua. Aperamo tuli mai ala salo ngau se mea ngai kaunga wha maa luai la uoki le me vela o le melo ke iai. Whamai Aperamo, I'm sorry to say wale eise avanoa. Vi ia leli. Kerisiano malahinga o le tua.
Ia toto ina ia te oe se alofa whaale atua e te alofa ia nganga e le I whaola ina. A whai o iei nia nganga I to tono lo a inga e le I whaola inga. O le teimini nei ia iei se alofa whaale atua ia te oe e te alofa ai. Ina ia aua nei I o I le mele na tupu le mau oa. Amene. Ua kau su e solo se avangoa e koe fo ia kuai o aua le eise taimi. Whai mai le tala le mau oa e ma whai ala o na turi atu. Ia la salo ia uso ele o mai. Fai ele mau oa se excuse. E ma fai e nga mau se avangoa koe fo ia o. Ai fai mai le tala e pira au e te popole. La iei mose ma le profeta. Kau so e mai ase excuse sa wai. Ai fai mai le tala a pira amo. Fa mole mole wa vanu wa va ai ta ua. Iei no fuanga I lima I se ori. So e fa no fuanga le I taimini nei. Au no fuanga lea, na whaafesanga I apera amo manamau oa. Na mala au mai ei apera amo wa vā I tā ua. Ai ina ua toe tūke riso, e feso lo nam tau poe wha mai wa ia toe tai, wha tanga tau taua ka ngaka umanga I portaiso, lau oi le ola e whaavavau. Au le hale mele wa tupu I se oli, ili mesa I portaiso. Wha mai le tala atu se Isaia, wha mai wa wha alau tele e se oli, o ia e ia lava, ona o le tele o tangata o lai anga I ai. Lawa extend anga I o se oti. Vi ia leli. The message of love. O le fe au o le alofa. E te rolan me maali in tupui. Mai lunga le lau ai ala mau oa. Lewa tātou wa ai le mena whai e tai whau. I lunga le lau ai a tā vita. Na fe sili ai tā vita I ana au auna. Pe iai e se tase se ainga. O le ainga o saulo o totoe. Se I o wanga le lei ai. Ai whai mai. Toea o mefi poseta. Koe pauanga raka me kiki lai ai. Ai pipili la raka me kiki. Wha mai lor tala tā vita, oe au mai mefi poseta. O le ese senga, o le lao ai ale mau oa, ma le lao ai a tā vita. Ma le ngaluenga tai whau, the message of love. A mai loe, e au auna mefi poseta. Wha mai o atu le tala ia mefi poseta, mai mefi, wha mai tā vita e kia ruaku. Ai wha longola le tala mefi poseta. Wha mai mefi, whai le tupu, o ai le uli lea. O ai le tai whau lea. E alu watu ai lunga lau ai le tupu. Ai whai mai le tala tā vita, a mai. A o le taimina o mai ai mefi poseta. Whai mai le tala tā vita, mefi, o le aso ngei, ka ke ai ai ma oi lunga lau ai lea. O le aso ngei e ke ai ai lunga lau ai le kupu. Amen. Sao whai le mau oi lunga langa lau ai. E kau ai mo moi mea, I le whaito toa al melo I la salo. O I fotai whau, whai le ngaluenga le lei, I ala salo, o le whe au alo tau mai le mau oa, au e ke vai mawalalo. A o le va aia tā vita na va aia ia mefi poseta, o le pipili, ai whai mai tā vita, o le asolengei, e ke aia I lunga lau aia kupu. Ina ua saula mefi poseta. Mana tua la lunga lau ai al tupu, lunga lau lau al tupu. Ya fa pe lau lau. Saulo mefi poseta. Sau fai lunga lau lau. Te lo le taimina sau fai ai mefi lunga lau lau. Ile ko ilo aku lunga pipili. Lau ai lalo le lau lau. Ala wa sau fai lunga. Kerisiano, sao tatou pipili fa le hanga, sao tatou leilo loa. E no wa mai tatou le fa tanga keriso, wa tatou sao fa fai lunga lau le tupu, wa ve tatou e fai matupu mo si taulanga. Wana tia tatou tangata tu ai, wana tia tatou anga sala, wa tanu mia ile toto tamai mamoe. A wa ve tatou e fai matupu mo fai taulanga le fenginga fo. Hallelujah. Ele iva ai mawalalo Yesu ia te oe ma. Na maliu e au mai tātou I lunga o lana lau ai. Ioe o le tangata ua tele ana mea. Na ia wa ai maua lalo ai langa mea na ia lau langi. Ai le wa ai ale ni whaola e maua lunga tele oe. Tātou sa leilo loa. Tātou sa ola I le mata upo le hanga sala. E na au mai ai e sui lona toto. Ma wha sao whai lunga langa lau ai. Na tia I lalo le pipili o mefi poseta. Hallelujah. Asini pala amo. O le taimili nei. O le taimi watatau ona tātou mata ala whaaleanganga.
Wa o I tātou I le taimi whaingatā. Whai mai le tatu nunga o scientisi. O le taimi wa whaapea I le lalolangi. Ona o le swing o le tau. The climate change. Ai whai mai le tala hatu spaia. O aso e ngatai. E o mai ei aso whaingatā. Whai mai le tala le atua hea tani helu. Ta poni le tusi. Se ia ho i ona pōle unga. A le whau mangara whai upunga. Wha mai e tau whetuli ai tangata e tō tele. E tupu tele foi le malamalama. Ona pōle unga. E tupu tele le malamalama. E tau whetuli ai tangata e tō tele. Wa aipo a mei e lua tupu teimi nei. Na ona ta tala mai au pōra si Samoa. A vai le wakua kangaka. Kasi le vai aso. Ko ki kia kolu ia meli lai kaula ia pia. Lea tala tu spaia. Tau whetuli ai tangata tō tele. Le whewai a kakai u whewai ke mingei. Pea o leo taxi. E tina e mine. E breakfast ngai kai au New Zealand. Ai lunch I Samoa le ut. Bufai ngō fia me langa punga le valere Samoa. Lua vai aso koe sau. Koe luak koe sau. Koe luak koe sau. Me tātou I lo lea. O le tala tu spaia. Waka ko iai. Amen. So o le taimi wa ta tau ona ta tala le tātou wa ai wha le anganga. O le toi whai o Israelu i ona ele. Ina ua wha ta ape Israelu le eiti whiku se fulu. Ele I wha ka whea, ai nga wha ka ape, wha salalau solo. Ai le tala e se kelu. E iai le kaimi ko ke koe whai ma iai o kaulo ele. O mai lo le au so whai Yesu. O la e whai longa mako ke loa I wala kalaka lo koe fio mai. Wha mai lo le tala Yesu. Ngofo runga le maunga olive ma wa iatu leo salima ma Yesu. O le ai ai le taimi o le ale to iai le sima ai lunga le sima ale uma solo ia. Kau ngu le eiti fikse fulu. Inga ua whaaka ape Israel. Wa solo ia. Wa whaaka ape. Salalau solo lo la ia leo Israel. Ai whai mai lo Yesu le mata upu. E luas furfal tu se amatai. Wha mai Yesu a ia oto mai tau. Lian fata oto le mati. Pe a tu tupu mai ona ta tupu. Mama tala mai ona lau. Tau teilo ai, ua lata le tausanga vevela. Ok, ole mati, tanoia Israel. E le, whai mai Yesu, iau tau mai tau ria whata o tau le mati, pe a tu tupu ona tā tupu. Pe a tu tupu ona tā tupu. E le, whai mai Yesu, pe a tau vai atu o toi hola hae na mati. Le ai. Pe a tu tupu ona tā tupu means, e le se ia le la au. E ka ape Israel. O mea na o malatou. Na o malalako identity. O latou o Israel. Na o malalatou tapo inga. Ai pawala le mele mwhainga o maave ele. Ele yo mwhainga o maave ele. Lea lai o lalal maki rea. Langa o le whea ngainga le atua. O le nuu na whai whea ngainga le atua. O mea ia kupur kei mingei. Kako ke wawa ai le fio whaarua mai Yesu. Kako ke mai kaua Israelu ma le mea lai ai. Lea lai o lala le maki rea ili whapeo se ia. Wha mai lo Yesu. Au tau wa ai e kulo le maki rea. Wa ka kupu me on ka kupu. Pai mamula au e ola lunga ngai lako la ia se tulo kipi le o ngā kongo la. A rai kua o ngā. Lua vai aso e vai akua koe kupu angeo. Koe filosofia. Lang foi la solo a. E o Israelu. A lai o lal koko. Hanga ole nu na fai fea lai ngai. Fa mai lo Yesu. Yo to mai tau lia fata o to le mati. Aku kupu malonga kupu. Mama tala me ona lau. Ku kupu nga kupu. Fa ka pe ape Israelu de ti fixe fulu. Ai ho merkasiva fa valu. O ho merkasiva kasfiku. Fai le fea ngai sainger ka malongo ya per for fea ngai e koi foi mai Israelu le ka ape la langi. Koi foi o yonga ele. O merkasiva kasivalu. Amaka koi nga solo. Ai ho merkasiva fa valu. Koe a vea Israelu e whai malo. Lai me lau kupu lau. O tu tupu ona tā tupu. Mama tala mai ona lau. Wha mai a kova aiwa ko kupu on ka kupu. Mama tala mai ona lau. E o meri kasihiva on fiku. Kasihiva whaavalu a vea Israelu e whai malo. Kasihiva on fiku 6 day warning whai kasihiva on fiku. O inganga koe a vea Jerusalema e whai malau mua o Israelu. Wa maa kala mai ona lau. Wha mai au tova aiwa tu tupu ona tā tupu. Mama tala mai ona lau. Tau te ilo ai. Wala ta lata tau sanga vevela. Lai me lau tupu te minei. La ua koe foi Israelu yo lako lau ele. La ua koe fomre maa lore atua. E mo ia leile I uma koe foi.
ai fai mai Yesu au ko va ai lo ko foi meia wala kalaka lo ko wa kai miringi wala talata le fio mai o Yesu langa lo mau tu Israel ai hen mafu anga fa ka pe ape ile tua sala lau solo Israel wi tu fio lo langi fa ka pe ape ile tua o isi lunga le north hoi for the south west east sala lau solo e o mai la Israel lau o mai mapoko male lo langi kai miringi ele ai ase ku ngu e fa ku salia le poko la ya Israel ne ya se ku ese ya langa e poko aku le ku o Israel ngai lo le ku le kala lang me nga fa ka pe ape le ku lo lang la wa ko o mai uma ma le poko aku ngu uma la wa fa wa Israel amen ile ma fa ya ise ku ngu le me la ku pu Israel langa e poto le tua o le me la te mine ke bisiano ia matala la va ai fa le nganga o le mele na tupu ma le message o lo mai le asini pala amo kaunga kala o ka ko va ai fa le nganga familia tua pala amo faila le menge ke lo ko ia lo walu o ia pala ai faila ngal me ke fa ke o fai o solo ma pala amo le asini langa asini sa salo ma le asini malu famelo tala tu spa ia va ia ko le asini o le angelu le kume mal pelu le ala kami lo le asini le vao e loe le asingi le angelu male pelu ai le loe pala amo ai sea wata waso fa le nganga ono le usikai le mele family kua o lo tatou le usitai le atua e pungi kia e ka kova ai fa le nganga o lo tatou te mele atua e pungi kia ai la va ai fa le nganga le ala lu akua la le asingi pala amo o lai loe le angelu o lai loe le asingi o solo il konga vao e o so konga vao ai o so fo le angel o le awala la le posa vale ko la sin e fai asi va piati a o lenga ma ko ri o le sa faia para amo dunga la sin o nga vaela e fai asi va piati o me fa mai o so fa pe angel ai o so va pe angel o le asin e o so va pe asin pa le vai o para amo le wo ka woi ka fe ka la asin o so va pe angel vai kula asingi le wosi va pe punga va pe asingi kau le kula le vai le wol mili le vai pala amo sei sasa ko sasa sole mo ko ele lofa ai le oi loe pala amo o le angelu me la mafu ai va ai loe le manu ai le loe tangata haleluya a o le timing fa pe nga fa mele tala tu spo ia wa sasa ka kale la asingi longa ika fa mele le tala tu spo ia wa fa kolung sasa pala amo le asing wa ke ia pala amo ila luifo ila lo le asing haleluya o le timing al luifo ila lo le asing fa mal tala le asing ia pala amo levang ka mafuka levang ka fewai wa ya se meleanga wo fa ye ke oi sasa fa pe ia wala kia le fa pe le asing ao e ke fua haleluya fa longo la le tala pala amo fa mai pala amo asing anga yai se pelu ilo lima wo fasi makea oi pe anga se pelu lo lima fa mai lo tala te spaia ona ta tala lea le atua o mata o Abraham o yo o pala amo wata tala le atua mata o pala amo male va yako pala amo au o yo me masei o lai tu mai angelu mal pelu le anga faila nga kalai anga yeise pelu lo lima wo fasi makea oi ai ta tala le atua la na vai male va yatu o angelu le tu mai mal pelu fa mai le kala la angelu pala amo anga le ai la asingi o fasikia oe amene o fai kaula kuspo ia ngai kongame ele nya ufu ele nya kala tala tu spo ia wa fa ngana wa fa pupula ele atua fa ngana ele atua le asini ai fa pupula ele atua mata pala amo a le fa ko mangenga faila nga kala le asingi anga yai ase pelu wa eva ai wa afu
Ai whapupula le kua vai aku sole le kua male angelu male pelu. Fa male angelu. Wai laki o le asingi. Anga le ai le asingi. Wai vai ai. Ameni. O le ale mele utupu. Wata waso fa le nganga. Kerisiano. Wata tau ona tatala le tatou wa ai fa le nganga. Tatou tilo le to sao le tua. Ola o angai mai. Ia tatou malama fa le nganga. E ai le to sao le tua lo angai mai. O le taime alu ai le sitianga. O le taime le tapuni ai le whaitotoa o le lofa tunoa. Ai ulu fale le lalolangi tono popuanga. Ai o te whai atu ia te oe. E le mawhai e tātou. O na tātou wola i le taime leo popuanga. Mea la le tā ua i tele. Te loe le me le makua ika yasa kangi. Me foi le tupu i tono le tātou e kalesia. Vai e launga pea, o le tusia whaalinga ma le tusia tanielu, e launga pea lana wauna apostolo isa, inga ia whailoa me ie le mangaor ki Apollo e whailoa. Le anga ele ta tau na tatou nofo pau sa, i mea ki Apollo. Me foi la le mangaor ki Apollo kako ke malama, i le keimi le alu si kianga. Mantua e alu si tianga le kalesia, ulu fale le lalolangi o ele o si tianga i tono popoanga. E o ila ma isa la elu i taimi o sinonga o le aingo Iakopo. E ulu fale ila i tonu i. A o meia, e musu ke le sa kangi e loa e kākou. Mene mga o kau ke loa mea ia. Langa o longa i unga lea. Ine mga o kākou ke loa longa i unga. Mea woi kongo le plana le atua. Lawa iai le plana le atua. E iai le aso, e o ai sa kangi le lepa e mua le afi e whavavau. Amene. O le ke sitianga, kākou ke wheloa i ma ke riso iao. Fai fa masinonga lau ke usiano 2 konito e 5 lon fai po sefulu so ma fai poiponga ale tamai ma moe malon fai tua o le kalesia o e ma o le fai tua o le tamai ma moe a ma ele ainga le ona fio mai leo Yesu lo na fio fa dua mai ma pa ia tu vai le monga Olivia Sakaria su fa lon fai po fa tau ale ya mateko fa le pelo e sa mai lon fonga e fa o tia auma ona ulu fale leo Yesu ma le pa ia e no fo tupu le mele ni uma ile afe tau sanga. Hallelujah. Olo tatou wha moe lea. Kerisiano, aua tatau ona e matahala wha lea nganga I so se taimi. Ina ia tatou malama I mea ia. A uma no fatupo Yesu ma le pa ia. I le afe tau sanga le meri niuma. Wha mai lole tala tus pa ia. Ona susunu ina lea o le langi le nei ma le lalo langi le nei. Ai whaua I le atua le langi fou ma le lalo langi fou. E mauai oe whavavau. E mauai oe whavavau. E mauai oe whavavau. Hallelujah. Vi ia le atua. O le message o le whaai wha lea nganga. Ai maise o le tātou malama I le spiritual warfare. O le whaau lea. O moli mai le asini a palamo. Ta tala le tātou wawai wha lea nganga. Wai loa le asini le angelu. Ai le loa e palamo. Ai na ta tala loa le atua. Whatoa ai ei loa. E le ai asisi. E mawhai ei o na ta tala ina le tātou wawai wha lea nganga. Se I vanga nā le mana o le nganga pa ia. O ia na te ta tala ina I tātou wha lea nganga. E le mawhai o so tātou malosi. Se I vanga nā le mana o le nganga pa ia. Na te ta tala ina I sea. Wha mai le tala le tusu pa ia. O lo saule li o lalo langi. E wha ta waso manato e le talitonu. Hai ia wha pupula ina I tātou e le nganga pa ia. Hallelujah. Ta tala lau wa ai le taimini nei. Ma e wawa ai le mele o tūlai ma tupu mai laulangi. Wa leo toi whai ngofie, o ka sau whai ka ngei, wa aluru ngar kau or soi fuanga. Likewise ia Samoa, wa aluru ngar tau or soi fuanga. O le fasili, e ma whainga kako koe fo I le mele kua, le ai. E le ma whainga kako koe o ese mai ai. Mai le kaunga ka or soi fuanga, ma le swinga o le langa lewa ai. O ka sau whai ka ika ia, o akur pamukesi, aka veko o le ko ingi kupe a veko kongi o, ngale sulu ale kar. Amene. O le ale mele wanga lue mai teimine. Le wanga lue mai le whainga maa loa le manu whiai. Le wanga lue mai le melea. A tonu e maa wha maa ngaia. E maa ngaia wa whainga ofie. Ke misiano, ta tala lawa ai wha le nganga. Ta tala lawa ai wha le nganga. Amene. O le moa peteru. O le the message of repentance. O le whiau o le salamo. Ia o te le tau o iai. Manatu o lava le whiau. A o le taimina whaafiti wha mai Yesu Peteru. I le I vivingi whaanua moa. Au whaakolunga e whaafiki. Mai maa ue peanga whaape Yesu.
whaakolu ngā vingi moa, whaakolu fo ingai whaafiki. Se wa inga whaalua ngā vingi le moa, ai whaakolu whaafiki pekeru. Wa wawe aku le whaafiki ingai lo le vingi le moa. Ameni. E whaalua ngā vingi le moa, au whaakolu whaafiki pekeru. A ole ale whi au, o loo tau mawhai le moa e moli moli atu ia peteru. Pekelu salamo. O le teimi na langona ai e peteru le vivinga le moa. Wha mai ua liu sua vai lo na loto. Ua ia langona ina lo na sese. I le mea na whaafiti ai lo na li. Ma ua ia mana tua le upo lo na li. Na whai atu ia te ia. A o le vivini moa. Ua i whaafiti. O le ala le au leu tau mwhai. Le vivini le moa se tau atu ia peteru. Peteru salamo. A whai ua e whaafiti lo wali. Salamo nei. O le langona le no ia peteu. Whamai waliu sua vai lo na loto. Haleluia. Ue whalongo se moa wa pēi vivingi. Pekelu. Salamo. Salamo. Se vai e gale whaaluanga vivingi. Ai whaakolu whaafiki. Lale masau o lau whaafiki ngai. Wa whaafaa pe whaalima. So se taimi e te le whai ai le finangalo le tua. So se taimi e te le usitai ai le upo le tua. Wa e whaafiki fo ngai le ri. Amen. So se taimi e whai ai lava lo oe lava loto. Ai whaanofo nofo le anganga pa ia i whafu. Wa e whaafiti. Sometimes e ke struggle. Sometimes e o ma yeise mana onga ia te oe. E te me o ma yele mai ia te oe. Na tau sa ili le fe ma fe. Alai fai mai nganga pa ia e a wale au nga e a. Ai a u lei. O le ane mele a tangia i. You reject. Wa e whafiti. O le nganga pa ia. O ia o le o lo nofo i te tonu ia te oi. O le o lo lua o whatas. Ai ai la taimi tātou te o ai lava. E whai a mea tātou te loto iai. E whai a mea ro tātou i loa. E whai a mea ro tātou atamai. Alai nofo le ngang pa ia. O le mawhai e tātou. Haleluia. Whai mai lea tua ia Mose. Whau se whale o te alu atu o te nofo ai whatasi ma outou. Pure the house. So I will dwell among them. I le whenginga tuai, o le whale tā whai na saule atua e maa futa ai malona nu. I le whenginga fau, o oe o le whale tā whai. You are the temple of the Holy Spirit. Whiala le iei le ngangpa ia, nei tonu ia te oe. O taimia lai te le mana tua ai le atua iau whai unga whai, wa e te te. O le mele na o ia peteu. Whai mai Yesu o le mea te alu iei o te alu ai. O ke le tinai ina oe. A wha mai Yesu pe teru, ai le vingi moa wai whawhiti. Ai na wala ngona ia le leo o le vivingi le moa. Na ia I loa le ia inga. O wha ma wala lolo na loto. Haleluia. Tari tonu e I teimi e te la ngona ina I le leo le nganga pa ia. O loo ta watu se fe au ia te oe. Wa e alua wa ele amana ia. Ai ele taimi te la ngona ai fa pe atu le nganga pa ia wa le ai ea so wa ngā mo oe. Bo o le tali ea mo oe. Amen. Ke risiano ma le ainga o le atua I le nei Taeao. O lo o iai lo tātou wha moe moe. O le Taeao ma le afiafi le upo le atua e tā pena ai lo tātou wha moe moe. The message of love ia e loa ona e anga le lei. Ia e loa ona e la vea I lisos. Pau ai o mea tāua I le rii. Ia e alofa I loa tua. Ia e alofa atu I le lua te tua oi. A whai oe se tangata ua e alofa I le tua. Ia siri atu ona e alofa I lo tangata tua oi. O ai o popua ngā. O ai o mana mea le fisosani. Loa inga e le whaolaina o lo teimi. E te a apai. The message of love. Ia iei se alofa whaale atua ia te oi. E au mai e te tono lo ainga. Haleluia. Ta tala lau wa ai wha lea nganga. Fe au lea na sau ma le asini a pala amo. O lau wa ai wha lea nganga ina ia e loa.
Me o lo ngalue mai ai le li o lolangi. Mai e malama i le finangalo le atua. I mea o lo anga i mai e mai se o lana upu. Hallelujah. O le mata upu o le salamo. Hallelujah. So before I close, ina ua sauni Yakopo e alu I pa turn around. Fai mai le tala isa ako san sa we alu. Ia fa manuia le atua ia te oi. Na alu leo Yakopo wa alu wa umma na fa manuia ia le toi ina. Ai ina ua saule wi fa mamaua. Fa mai le tala le wi lon tama. Dad, a mai la oa. Fa mai lolo tama. Ia watu la oa. Na alu le atali fa mamaua. Na alu male oa. Ai le ialu mas fa manuianga. Yakopo. Ele ialu mas e oa. Ai na alu mas fa manuianga lon tama. E foi mai Yakopo. E foi mai male lasio manuia asia. Langa na alu mas fa manuianga. E foi mai le wi fa mamaua. Foi mai wa masai sai. Foi mai le semea. Aisia, na alu male oa, ai le ialu mas fa manuianga. Ai o tele tu ua tono nei fale. Te manau ina o te talo fa manuia ia te oi. Hei se oa, o te avatu. Na le fa manuianga e fa manuia atu ia te oi. Hallelujah. La me tele tu la ia nele mena te iai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tu mau ia te oe lovi inga. Tu mau ia te oe le whamanu. Tu mau ia te oe le whanetanga. Mātou whaamaua lalo lava I le nei Taeao. Lo mātou vai ma lo mātou whatau waa. Ma lo mātou le atotoa. Nganga pa ia. O oe atoa ai mātou. Ao le tatalo le nei Taeao le tua. Saungi release au whamonianga. Na mele si foi o au le mene te iai. Hallelujah. Le tua. O tatalo whaapitoa. Mo au whaamanuianga I tutono ne e kalesia. Mata maila o auna. Male whalitua male ainga. O ainga lotu le atua o le nei maftanga. Lo tama lo tina o lo uso lo tua fine se ia o lava ia matou whanau le atua o lau tatalo le nei Taeao ia e whamanuia ia te ilatou whaatumu ia te ilatou whaau ia te ilatou ia tangia lo mamalu ia tangia lo paia ia tangia o manuia le atua o tatalo ia e whaamanuia. Ma ia e whaau. Whaalau tele. O le tatalo ia pesa na tatalo ia te oe. Le atua e fia manuia mātou ia te oe. Ma ia whaalau tele lo mātou lau ele. Ma ia ia te mātou lo ao. Le atua o lau tatalo foi le nei Taeao mo lau whanau. E fia manuia ia te oe. Le atua whaamanuia. Whaamanuia le atua. Talo foi na ia whalau tele ina lo lau ele. Whalau tele o anga luenga o atiu te o avalawina. Le atua ia whalau tele. Ma ia te mātou loa ao. Le atua o te talo ia loa ao. Whaaloa loa I lunga o nei a inga uma. Ai maise o lau whanau nei Taeao. Ia e whamanuia. Ia e whalau tele. Ma ia loa ao I lunga ia te ilatou uma. Mai se o lau auna. Ma lau e kalesia le ngata foi leo le au le tua. Whalau tele ina. Le upo le poto le upo le whalinga. Whalau tele ina ia o auna ngā lulue. Ia whalau tele ina. Hallelujah. Whalau tele ma ia e whamanuia. I lo suafa Yesu le nei Taeao. Havelo staulanga pate via I le tua nei Taeao. Pastor Leonis.
Tele sau pasi si a tō au ia te ia. A whai wai lau whai ngā tauranga le nei Taeao. Draw me close to you. Ia ilo o whalatala teina lo loto ia te ia. Ela nana upu whala whala. Never let me go. O ni ngalo ia te oe awea i e whai whai lau mai wha. Lay it all down again. Whangaina i le tua mea. Se whatau Jesus waka e mōre said mai e that rona I'm whanano. a friend. Le oema o le whaenu e le mama. You are my desire. Mori mai le areto le ola mo oe mo atu le le tuaso. No one else O le will uri o le do. manu e le amani ina. Mori mai ai le nganga o le lofa. Nothing else can take O le your asiri alo place. whaino mai ai. Ia mama o la vai mai ai lo atu le atu e lo Feel the vai. warmth of your O wai whamaoni le atua oi o whamasina tonu. help me Mori find mai the ai lo way. tangata. Bring me back to you. Mori mai le mini o moa le tangata i le ia Salamo whawhiti. You're all Le sa I whanga o le waki want. ai tu atu i le atua o ano ia mali ai le mana o le tangata. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you. Help me know you. You're all I ever needed. You're all I want. You're all I want. Help me know you. Help me know you. I need. You're all I want. You're all I want. You're all I want. Moli mai ya cha. Ya lai la wa wa. O lo ne lo wa lo fa ya cha. O lo la wa o le upu e o lai. Tana la wa ai fa le nganga. Ina ye o lo atu o lo o tu. Te fa pe atu ya cha o le nei tuas. Lo wola lea. Fuli tua I vaenga o malo tangata. Te le fia fia ia. Au na watu ia te oi. Awa o mangaloa. Fama maina. Tawami o tonoina. Wale le ia I ma ua maltama. Ona o Yesu Keriso. Ia vi ia oe le nei tuasu. Ola pati whawhetai le ia te oe. O wali le ia oe. Help me know you, I need.
Isa o se mea mātou te o iai. Anga leila o ona lo mātou ni ia ia ki lama. Whale tua mana no whaano lo whatari mai. Deli el mātou atua. Anga lelei le whaunga mana mai ate oe. Tula ia pela o ona lo mātou atua. E whailo lava lo whina ngana. Le mātou te tālo lo mātou li ia. Ia velo to lau whanau le nei tuaso se ele leilo mātou li ia. O svoto sinaina oe nganga pa ia. Ina ia whapeona pa ule whatua luluina le nei tuaso. Ia tupu maona mafua tele mai ai. E vi ai o no mātou. Tuanga le leila o e kālesia. O amuri aula o fio I vahenga tutoi whamanuia ia I lātou. Le ulfafo, le ulfale, whamanuia me tango iai o lātou lima. Whamanuia ngā luenga, whamanuia whanau bisinisi. Le mātou walau ia toi. Le manuia lo mātou li, wat talo I lau o ona. Ia whapea lo mātou li, lo mātou tali e ala le whātua tua. Avela I o saupate te whaftai, ai lo watua le nei Taeao. O na suafa Jesu Keriso. Wala watu ai nei. E sau fo I manu malo le nei Taeao. Amene. Ya, usu I na lau pese lea. Manu malo. Alu manu malo. Aisa. Ona le upu le atua. Amene. Hallelujah. Tato tata man malo.